Анеироортопедиа, насгьы иара апатологиақәа рҷыдарақәа, аԥҟаратә хәышәтәра ахықәкқәа уҳәа абарҭ атемақәа дырзааҭгылеит Владимир Кусакин. Иара еиҭеиҳәеит аус ахьиуа аклиникаҿы ахәыҷқәа рыхәышәтәраан знеишьақәас иҟарҵо. У нас несколько отделений. Есть ортопедо-травматологическое отделение и есть нейрохирургическое отделение как раз с элементами нейроортопедии. Но тем не менее пациент находится и в том, и в другом отделении. Перед тем, как принять важное решение о проведении какого-либо хирургического лечения, идёт индивидуальный подход к каждому ребёнку и к каждому клиническому случаю. Когда в отделении ребёнок осмотрен специалистами, он представляется на хирургическом совете. В зале сидят неврологи, психологи, врачи ЛФК, психиатр, потому что иногда возникает вопрос, а выдержит этот ребёнок с такими расстройствами дальнейший гипс, уход. И поэтому этот пациент осматривается ещё раз повторно всеми. И либо вносятся какие-то коррективы, либо данный план утверждается. А бывает иногда, что рекомендуем подождать. Астолгьежь иалахәын аҭыԥантәи ахәыҷтәы неврологцәа, ортопедцәа, ареабилитологцәа, ахәышәтәратә баҩрҵәыра аинструкторцәа. Аҳақьымцәа иазгәарҭеит ҳтәылаҿы анеирохирургиа ахырхарҭала ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа шмаҷым. Абри дызлацәажәо иахьатәи анаправление, уи ҿыцуп иара абри амедицина аганахьала, нейроортопедиа, ари еиҳарак нас изхәарҭоу абарҭ ДЦП ҳәа изышьҭоу измоу, нас абри ажьышәара аганахьала измоу ауадаҩрақәа убырҭ ахәыҷқәа рзыҳәаны даара нас дара рыԥсҭазаара еиӷьтәра азыҳәан, избанзар иара ишаҳдыруа еиԥш абри детский церебральный паралич змоу еиҳарак нас урҭ рхала изныҟәаӡом, инвалидный кресло иантәалоуп, ма зынӡа изымныҟәо дыҟоуп, убырҭ рыԥсҭазаара аиӷьтәра азыҳәан ахирургиатә операциақәа ҟаҵаны, дара игылатә алшара рырҭоит, нас еилаҩеиртә хәыҷык, нас уи иахьынӡа рылшо аганахьала иҟоуп, нас аформақәа иаҳа ицәгьоу уи, нас егьахьызаамҵо аформақәа ауп. Ҳаилацәажәара аҟынтә иалаҳгоит иара абарҭ ахәыҷқәа ҳазларыцхрааша иахьа ара ишаҳдыруа еиԥш, ирацәоуп дара рҩыза ахәыҷқәа иҟоу Аԥсынра. Згәабзиара уашәшәыроу Аԥснытәи ахәыҷқәа аԥҟарақәа рзымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит аҳәаанырцәтәи аҳақьымцәа. Дара ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара рырҭоит рыклиникақәа рҿы, мамзаргьы ҳтәылахь иааны аҭыԥантәи ахәышәтәырҭақәа рҿы. Москвантәигьы абраантәи уахь ишьны абри ахьиуа апрофессор убра ҩба-хԥа операциагьы аарҵахьеит уа. Араҵәҟьа ҳара ҳаспециалистцәа, ҳара уҩыза специалистцәа ҳамаӡам, ҳара ҳхала ара иҟаҳҵартә еиԥш. Убри аҟынтәи, ма нас егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа аҟынтәи иааны Урыстәылантәи, Ермантәылантәи ҩба-хԥа шықәса ҵуеит убри ара операциақәа ҟаҳҵоижьҭеи. Иара абарҭ аоперациақәа абра нас Еревантәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы апрофессор даауан. Уажәы абри исҳәарц сҭахуп, схы иархәаны, 21 маиаз даауеит иара. Заанаҵ иара ахәыҷқәа сеиҭаҳгалоит, быжьба операциақәа ҟаиҵартә убыс алшара ҳамоуп. Москва иҟоу ахәыҷтәы аԥсихоневрологиа азы анаука-практикатә центри акультура гәыҳалалратә фонд Ашанеи шықәсқәак ҵуеит аус еицыруеижьҭеи. Уи иабзоураны гәыԥҩык ахәыҷқәа ргәабзиара ацхыраара алыршахеит. Хышықәса инареиҳаны аус еицаҳуеит. Даара алҵшәа бзиақәа ҳамоуп, 25-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны уа ахәышәтәра иахысуеит. Ҳгәы иҭоуп иҵегьы ҳаԥхьаҟа ареабилитациа иахысларц, избан акәзар ахәыҷқәа уа ицаны иааз дара рҭаацәагьы, аҳақьымцәагьы ирнырбаалоит алҵшәа бзиақәа. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит абри аҩыза аимадара ҳаԥхьаҟагьы иҳамазаауеит ҳәа. Ари еиԥш астолгьежьқәа мҩаԥгалатәуп, избан акәзар дасу рԥышәақәа еимырдоит, иара ҳа ҳҿы Аԥсны аус зуа аҳақьымцәеи, насгьы Урыстәыла аус зуа аҳақьымцәеи. Ари аҩыза астолгьежь иҭагӡаны еилыркаауеит иаҳа иҟоу аҿыцрақәа амедицина аганахьала. Владимир Кусакин иқәгылара инаҷыданы, аҳақьым аиԥылара иалахәыз ахәыҷқәа дрыхәаԥшит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.